Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa zurriyyatihi wa ahli baiti wa ashabihi wa syushal muallif hadzal kitab syara'il adil bagati min fadaqariyah sadra ma yashakur wa ma tarajil wa yashyahin wa yabdul manan wa ma yashkandar wa syafa'at wa jami'i asadidin wa asatidina wa masyayikhina min jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin al ahya'i minhum wal amwat mimma syarra ma kharabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idzal waswasu, maka ketika bermula waswas iku maklumun sudah bisa diketahui bil musyahadati dengan dilihat. Darwa kullu khatirin bermula tiap-tiap kerentek walahu maka iku bagi khatir iku sababun dari sebab. Jadi sabab musababnya ragu-ragu ini awalnya dari kerentek. Wa yaftaqiru dan menghendaki ila ismin kepada nama yu'rifu yang dikenal apa ismun akan khatir. Jadi pengen namanya terkenal, namanya kondang, namanya termasyur, itu setengah dari bisian setan. Jadi naturalnya wong ki rasa kepengin dadi mubalek kondang dikablus. Wis pokoknya natural ngajim ke derajatnya diangkat sendiri oleh Allah. Kalau memang jadi mubalek ya mubalek yang diridhoi oleh Allah. Terkenal ya terkenal yang diridhoi oleh Allah, bukan terkenal karena sensasi. Ini perlu dipahami benar. Jadi santri ini memang pengabdi ilahi. Makanya nek santri ini dipikir pirang tahun golek apa, itu ada wong banyak enggak paham. Santri itu mencari ridho ilahi. Itu intinya cuma itu. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ismu sababi, maka bermula nama sebabnya kullu khatirin iku asyaitonu disebut setan. Jadi sabab musababnya itu setan. Wala yutasawwaru, dan tidak ditemu apa yang fa'aka supaya lepas anhu dari setan. Siapa adamiyun anak Adam, enggak ada amalan apapun, cara apapun anak Adam itu melepaskan diri dari setan. Adanya hanya mencegah, adanya hanya menahan. Jadi sampai nek golek amalan apa ya ben setan iku lepas saka awake dhewe enggak iso, karena dia bersamaan dengan darah kita. Nah, yang mencegah, yang bisa di dalam di atas sudah diterangkan, yaitu zikrullah. Wa inna ma yakhtalifuna, dan sesungguhnya berbeda-beda siapa Adam bingisyani dengan menjaganya Adam akan setan, wa mutabiatihi, dan mengikutinya Adam akan setan, beda-beda. Bagaimana cara menjaga setan dan bagaimana cara mengikuti setan. Setan ini kadang-kadang ya diikuti, nek memang kira itu benar-benar ada manfaatnya, enggak masalah. Karena manusia mempunyai nafsu syaitani. Kadang-kadang ya harus diikuti, kadang-kadang karena nek enggak pakai itu ya setan didu setan, ngono lak wis. Walidzalika, karena itu la yutasawwaru, ditemu beraneka ragam ya. Dola berkata yang Nabi alaihi salam, mamin ahadin, tidak ada dari seseorang ila walau kecuali itu bagi ahad syaitanun bermula setan. Wis gak enek nek wong iki sehingga kesetanan ini ada, semuanya ada. Ini. Lah makane faqat niki sudah jadi kodratnya Allah, sampean yes kudu trimo gitu. Ya, sekarang kan tapi sudah dikasih cara bagaimana untuk menanggulangi, untuk menyetirkannya, untuk membuat setan itu baik, bagaimana kan caranya ada. Faqad tadakha, maka sungguh-sungguh jelas biada naui dengan ini warna.
minal istibsari dari supaya melihat, dari supaya melihat atau mengusahakan melihat. Apa makna waswasati? Makna waswas wal ilhami dan ilham, wal malaki dan malaikat, wa syaitoni dan setan, wa taufiki dan pertolongan, wal khadlani dan pura-pura, khadlan atau hinaan atau pura-pura taufik atau bukan ini. Faba'da hadza, maka setelahnya ini itadokhan kana doro, melihat siapa man seseorang yang zuru, yang melihat siapa man fi zati syaitani, dalam zatnya setan. Ana sesungguhnya setan iku jismun, ya jisim, latifun lembut mas. Awalaisa atau enggak ada apa setan iku bijismin dengan jisim, enggak jisim bentuk enggak ya pada malaikat, jisimnya ya lembut. Wa ingkana, kalau ada apa setan iku jisman jisim, maka seperti apa ya dakhulu masuk badanal insani akan badannya, apa setan badanal insani akan ya dakhulu masuk badanal insani akan badannya manusia, apa ma perkara ngene. Huwa bermulama iku jismun jisim. Jadi setan iki ya jisim. Nek ra jisim ya ora iso mlebu nang badane manusa. Ngeten ya. Apa kok jisim? Apa latif, jismul latifun. Ini fahadha, maka bermulani adhar al-ana dalam sekarang ku baru mutajin, tidak dibutuhkan ilaihi pada nadhar fi ilmil muamalati, dalam ilmu muamalah. Bal mislu, bal masalah bare, bal mislul bakhisina, balik umpamanya orang yang membicarakan dengan hadza dari ini, dari ini setan. Misal laman akan umpamanya orang dakhalat yang masuk fisiabi, di dalam baju neman, apa khayatun ulo. Ini ada wong padha umpamane ngono kuwi. Nek ngene contoh, sampean kok wong kemasukan setan padha karo wong bajune atau sarunge kemasukan ulo. Nek lanang ya malah loro plone. Wa bermulaman iku mutajun, orang yang membutuhkan ilahi zalatia, kepada menghilangkan khayal ngono. Wadafa, dan menolak siapa mandororo akan bahayanya khayal. Ya contoh ya ulong. Fastaghala, maka sibuk bilbasi dengan membahas dengan launia, dari bentuknya ulo atau warnanya ulo. Akhirnya kan bahas toh, piye nek ilang ulo jero lho padha umpamane kuwi. Nah ini tekok nih, terus tekok lah warnane apa ulone? Nanti buka ya kaya apa bentuknya. Wasakula, dan bentuknya ulo bentuknya kaya, watulat duawane kaya. Ditanyakan di situ, akhirnya bingung, nanti boleh pembahasan dipuas, warnanya apa ulone, ireng apa hitam apa kuning apa coklat, gitu. Terus bentuknya kaya apa, neloler apa, dawane sepiro ini. Terus akhirnya jadi bahasan. Nek setan itu bentuknya jisim. Nah ini, ya Allah. Bangar dua, dan lebarnya apa jenenge ulo pirang senti lebare, lebar 10 senti gedimen, lebare 6 senti, panjangnya 20 senti, ulo kadut iki. Ulo 20 senti, ulo kadut. Ya kan mlebu nang jero sarung to. Yes, Allah. Padhalika bermula ini fastaghala, sibuk bahas ulone warnane apa, bentuknya apa, done apa iki. Iku nganil jali, dari kebodohan. Wong ulo isine jero dadi gua lak wis dadi ulone apa, teko apa, anune apa lak wis iki. Rasa dibahas. Ya padha ulomu kuwi rasa mbok bahas. Menenge kok wayahe mlebu lek mlebu dhewe. Itu suatu kebodohan. Ngeten ta. Padha setan ning jero ki serasa mbok bahas, si penting mbok kendali. Ya kira gak apik berarti setan, kalau baik berarti malaikat. Selesai. Ya oke dah. Nah ini. Nek pas nesu ya nesune dipasne di depan kan diterangkan. Sifat setaniyah boleh Anda pakai kalau Anda itu agamanya dihina. Agama dihina, marah enggak masalah. Nah ini. Sifat setannya dipakai, tapi tetap dikendali. Kan marahnya harus pakai aturan. Nih, masya Allah. Dan malaikat senangnya tasbih terus. Subhanallah, subhanallah itu. Nih, jadi nek bahas pulau sing jero iki mau contoh nih, kuwi padha karo bahas setan terus akhirnya kebodohan. Wa fa musadimatul khawatiri. Maka bermula. Masa pas bahas iki akeh wong teko aku cah.
Banyak orang datang yang ditanyakan bagaimana ya menghilangkan rasa malas, bagaimana kalian menghilangkan. Ini kan setan kan ya. Padahal di sini diterangkan nggak ada caranya doa apapun untuk menolak setan yang ada dalam tubuh kita. Jadi kabeh awake dhewe. Ya aku tak tekok iku gampang nek njawab. Niku dongane gampang, paling penak sampean sekaligus hafal. Oh apa ini Pak Yai? Satu, Allahumma paksa. Oh yudak juga kan. Oh iya aku. Jadi lawan setan itu Allahumma paksa. Wis. Ngantuk dipaksa sekolah, ngantuk dipaksa ngaji, ngantuk dipaksa sholat, ngantuk dipaksa turu ya ora dipaksa jenenge. Ini untuk turokne wirid turokne. Esuk turu awan bengi, awan turu bengi turu. Wong kok turu wae. Ingat-ingat ini. Orang yang banyak tidur itu sama halnya mendekatkan suatu kematian. Kok begitu? Karena tidur itu adalah kematian, sama halnya kontrak mati. Ingat-ingat, nek sira patek turu umure panjang. Nek seneng turu wis alamat ya. Ini bukan kok jadab, tapi kowe iki tapi kowe iki nyedekne kematian. Nih, wis anu ngakune jadab turu. Nek turu jadab ini. Bismillahirrahmanirrahim. Terus insyaallah. Fa musadimatul khawatiri maka apa jenenge nek jawane natrapi benerilah ndenderi kekhawatiran al baisati yang bais yang bangkit atau yang menggerakkan atau yang menimbulkan iku ngalasari atas kejelekan. Jadi sampai terus apa jenenge dari angan-angan pengen ini pengen itu terus pengen lawan setan dan lain sebagainya seperti apa setan itu nggak baik, itu malah buruk jadinya. Mengalir aja kot ngalim sungguh-sungguh mengetahui kau wadalah dan menunjukkan zalika akan itu terangan mazkur ala anna wa sesungguhnya kelakuan dan sebabin dari sebab lama halata dengan tingkahnya dengan pasti. Walima dan mengetahui anak da'i sesungguhnya orang-orang yang mengajak ila syari kepada kejelekan al-mahdhuri yang dilarang fil mustaqbal itu dalam yang dihadapkan iku ngaduun musuh. Jadi pokoknya nek ngejak perkara elek sing dilarang oleh Allah itu sudah jelas itu musuh atau disebut setan. Wis ora usah ditiru, sudah selesai. Man itu wae. Wakot arofa maka sungguh-sungguh mengetahui siapa ngadu musuh lama halata tingkahnya dengan ngurifa ya fakot urifa maka sungguh diketahui apal ngadu musuh lama halata tingkahnya dengan pasti wis jelas pokoknya sing ngejak elek berarti musuh ngejak molor bangkong berarti musuh nah wis musuh makanya bau ini kudu musuh siram, nyapa aku mbok siram, lho ora mandi juga udah lah nyapa banyu peceran, maaf ben reget kowe ben reget kan kowe mandi ngene aja nesu kan nyapa wani apa piye ngono setan musuh setan gelut akhirnya oleh setan ya niku al qatil wa maqtul narun musuh dan bermusuhan itu adalah sama-sama Bayam bayi maka prayoga apa ya stagila supaya sibuk siapa orang lo sing paling apik sayugjanya iki tambang nih bahwa ke maknanya lacut tapi nek imbaho ikut imfangala ini maknanya malah prayoga jadi prayoga apa ya stagila supaya sibuk siapa orang bimujahadatihi dengan mujahadahnya orang wong sing apik mujahadah kuwi sibuk ana aja sibuk goleki setan sibuk dengan mujahadah dengan sibuk dengan cari setan kok goleki wakot ngarofa sungguh-sungguh ngeten sibuk golek setan itu turu ae lho jenenge nyibuk karo setan ngono lho iki mudeng apa ora iki paham kan maksudnya ini sampean gak sekolah malas ngaji ngantuk isuk bangkong terus awan wae sekolah turu wae iku jenenge sibuk dengan setan itu gak baik sibuk itu dengan mujahadah waqat ngarafa sungguh-sungguh mengetahui siapa Allah subhanahu wa suci Allah ngadawa tawa akan musuh-musuhnya
orang, Allah wis seru karo musuhe dhewe. Wis diruhi Gusti Allah musuh dhewe iki setan. Makanya kita sejadah sama Allah, nanti Allah sendiri yang akan membela setan. Paham maksudnya? Nah, lah sampean iki rajin istiqomah, nanti ya ditolong dhewe sama Allah. Jamaah rajin apa rajin setan setan. Sama Allah digituin, jangan ganggu orang itu hambaku yang paling taat. Dikepret dhewe karo Gusti Allah. Rasa mbok popret kepret. Setane tak wacane auzubillahi minasyaitonir rajim kok panggah ngantuk ae, Pak. Subhanallah ya namu wala yasubhana wala yamu wala yasul. Lambemu tok sing ngomong ora teko ati kok ora panggah turu. Ngantuk. Wis nyebut ya Allah. Lah sampai nurung istiqomah enak. Makanya ketika mau tidur bacalah Allahu la ilaha illallahul hayyul qayyum la ta'khudhu sinatun wa la naum. Itu salah satu ayat kursi itu kenapa dikatakan luar biasa karena ayat kursi itu satu-satunya ayat yang mengagumkan Allah mengagumkan pada dirinya sendiri. Wes la ta'khudhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Nek turu menak. Wis turu menak sampe la ta'khudhu sinatun wa la naum serahna Gusti Allah jawab kula jeng turu Gusti. Kula ndek mobil, ndek omah, duwe santri wis tak serahne jenengan samparingi aman turu ngleser aman. Wis to. Karena di situ harusnya lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Lha iya. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Kabeh itu semuanya milik Allah yang ada di dalam bumi dan langit. Wis menak gampang kok dijogo karo pangeran. Nunggu sampean yo ngono. Masih tak critakne iki. Mbah Yai kan bilih ayame santri, ayame gedhi dipilih kancane. Nah, tinggi kenduri karo kancane, digoleki wae karo kancane. Loh, ilang. Lho kok goleki apa to, Met? Ngono jenenge slamet. Ayam kula ilang dibelah sapa sing belah? Oh, tinggi kenduri kang ripaki ngono lho. Lah tak omongi slamet Met, lillahi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Utawa lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Semuanya yang ada di bumi dan langit itu milik Allah. Tak tinggal lunga nang Mekah, suwi ra balik-balik, cateringe cacah entek-entekan. Wedhusku gedhi-gedhi dibelah harus selamat. Sekali balik tak tekon, lha kok duduke wedhuse segedhi to, Mat. Nanti wedhuse silang. Anu bah lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Siang krek tenan. Lah wis nek santri ngono nek kiai kan ngomongipun ya jago gedhi ngono. Nek santri njukuke sing wedhus. Ngono kok omonge tawakal lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Nih, masyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masa ngetene kula karengan ada cerita Sayyidina Ali karo Kanjeng Rasul. Sayyidina Ali mantan anyar kan kali Siti Fatimah. Turune dalah Bangkok ngono lho Kang. Tak critane. Nek awas kowe nek kene kek konakan aku tak onone tak gowep. Turune ke Bangkok gak waduh. Oh gak tangi. Ngene. Nah saya kawanan subuhe sekitar sudah waktu duka baru dibangun. Lho wong dasar mantan anyar. Ngene lho. Wis yamin niku lagi tangi. Piye jawabane? Weh nyun sewu Kanjeng Rasul to Abah. Semuanya itu atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi gak jawab, tapi sambil jalan juga kami mukuli pahanya begini. Cara wong Jawane asem tenan. Ini santri nek pinter ngono. Ya, engko ngomong aku wis set, bangkonge terus ngomong, anu bah niki lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Itu karena Allah. Tak bakar baju buat. Oh dibangun kok kowe karena kehendak Allah. Lek kalau Sayyidina Ali yo cocok, lek sampean iki lho. Tapi nek mantanannya rada memper lah. Wis ben nek karomat ini sekali-kali bangkong yo jarno wis ben. Ini mantanannya. Ora apa-apa karomat, lembur enggak masalah. Ngono iki kira-kira tidur ora kok gak suban Kang ojo. Ngelembur nggih saya karomat. Pondoke mindang rame. Bismillahirrahmanirrahim. Untungnya kok rong budar itu karomat. Sering klan jelebut tenan. Ya Allah, tak omongilah aja Indonesia. Tapi alhamdulillah ya, karomat semenjak bar nikah, orang enak be ibu belas bisa. Ngabari orang.
Tak akone nek mantan anyar ki membius segala-galanya. Nah, biasa durunge ki ya Allah iki piye Bah, iki piye ngene. Mosok soleh peleng nek kok kabar. Alhamdulillah Bah, ya kula rukun-rukun ae selamat-selamat saja. Kok ora tekok lewat ndi Bah ya ora ki. Alhamdulillah. Masyaallah. Bayam bayu apa kuwi wis ngesane kang Pak ya. Bayam bayu akhirnya kalau kita sing apike niku mujahadah. Mujahadah di mana? Fi mawadhi'il kasiratin di dalam beberapa tempat yang banyak. Fi mawadhi'in dalam beberapa mawadhi'a ya, dalam beberapa tempat asiratin yang banyak. Min kitabi dari kitab-kitabnya Allah. Makanya la yu'minu yakti iman siapa man atau orang ngono bihi dengan percaya bi dengan Allah, nabi dengan Allah. Wala yaktariju dan menjaga siapa orang nganhu dari setan. Jadi menjaga dari setan. Ini wes pokoknya kembalikan ke kitabnya Allah. Nanti kamu akan dijaga. Karena makanya ada permulaan itu auzubillahi minasyaitonirrajim. Niku kan sampai minta tolongnya kan sama Allah toh, bukan sama diri kita sendiri. Karena kita nggak bisa terpisahkan dari setan. Makanya a'udzu mohon perlindungan aku bilai akan Allah minasyaitani dari setan ar-rajim yang diranjang. Makanya mintanya seperti itu. Karena sudah diterangkan nanti kalau kita ini mencari bagaimana caranya setan lepas dari diri kita, nggak bisa. Karena sudah kontraknya Allah manusia itu, sudah qadarnya Allah manusia itu adalah ditempati dua alternatif yaitu malaikat dan syaitan. Lewat qadarnya Allah atau kehendaknya Allah. Nah caranya kita ya minta perlindungan wong yang bikinkan Allah, yang qadar-qadarnya Allah, makanya kita minta perlindungannya juga kepada Allah. Ngene lho. Jadi terus mujahadah. Lek bisa mujahadah yakin lah, sampeyan wis kadung kebiasaan mujahadah salat malam. Ya terus enteng-enteng baik karena apa? Yang memberi maunah itu Allah. Makanya Kanjeng Rasul itu selalu berdoa Allahumma angini ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ini berarti kita iso syukur, kita iso bagus ibadahnya. Karena apa? Pertolongan Allah. Bukan usaha kita gitu lah. Nanti kita minta terus, minta dan minta. Minta ki gak turu wae kok minta turu wae, engko sak turu. Terserah jenengan Gusti, nek sesuk aku tangi alhamdulillah, sesuk ora ya aku terus bangkong. Oh gak ngono kuwi. Tetap ada usahanya ya Allah. Nah, wudu dulu, setelah wudu, apapun yang diperintahkan oleh Allah itu jalankan. Nanti maunah Allah akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Qala maka berfirman siapa Allah Ta'ala magusal inna syaitana sini setan lakum bagi engkau semuanya iku ngaduan musuh. Maka fatakhizuhu maka mengambil engkau semuanya kan setan ngaduan ya akan musuh. Loh, setan ini musuhmu maka gawenenmu musuh. Apapun kerjaan yang berbau setan atau tidak berbau kebaikan itu kalian musuhi. Ya enggak? Berarti gak jamaah musuh. Ya, aku sing ngomong ngomong musuh ya. Gak jamaah musuh. Bangkong musuh. Wiritan turu musuh. Ngaji turu musuh. Sekolah malas musuh. Wih setan kabeh. Musuh nih. Dilawan. Ngejekne setan yo ngene. Ya Allah. Jadi manusia itu akhirnya musuhnya dirinya sendiri kalau masih mengikuti hawa nafsu. Nih. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Inilah yang enaknya. Innama yadeng. Sesungguhnya mengajak siapa setan, mengajak hasbahu akan balanya. Bala tentara ya balanya setan dia kuno supaya ada khasbah balot naraiku min ashabi syairi dari golongannya orang-orang yang menghuni neraka syair. Wes sampean roh dalilnya gak jamaah ashabus syair, gak sekolah ashabus syair, malas sekolah ashabus syair, molor terus jadab apa ashabus syair ya hizbun ya rasa ajab. Waqala dan berkata siapa Allah Ta'ala manur siapa Allah nih
ngerti, masya Allah. Yang tiba-tiba dikendalikan setan hidupnya. Nek sakit-sakit kan sakit itu juga ujian. Nabi Ayub itu sakit, tapi dia tidak pernah merasa dirinya melepaskan dari ibadahnya kepada Allah. Selalu berzikir dan berzikir sampai seluruh badannya habis, kaumnya pada pergi menghina dia. Tinggal istrinya 4 pergi semuanya, tinggal 1 yang setia, yang paling cantik, istri pertama. Ditunggu. Nah, ini. Dia ditunggu aja sampai dirawat. Terus enggak apa-apa sayangku, ini apapun yang terjadi tentang dirimu itulah cintaku sejati, ya gitu. Itu istri yang beneran. Nah, ini. Akhirnya ketika hatinya mau dimakan oleh penyakitnya, Nabi Ayub berdoa, ya Allah, tinggal hatiku yang saya gunakan untuk berzikir kepadamu, ya Allah. Tolong jangan kau ambil lagi, tolong minta aku kesembuhan. Akhirnya sembuh semuanya, sehat lagi. Nah, semua hartanya dikembalikan, kaumnya kembali semuanya, istrinya mau kembali tidak diterima lagi. Karena Ayub tahu dia cintanya bukan karena cinta sejati karena Allah, tapi cintanya karena harta. Sing asli, sing seneng ya cinta pertamanya itu. Nih, lha bojo ki sing ngono lho kok nusine Nabi Ayub sakit tungguan. Ora kok sampean sakit-sakitan kok giat ta. Ora nyesel aku Kang rabi karo sampean sokat sakit. Ini bahaya. Ini. Makanya ditekoni Kang, di penyakit, ditekok calon bojone diomongi, kowe nrimo enggak keadaanmu seperti ini gitu. Engko rada sakit sithik marah. Nih. Ya, paham? Nih, yang diberikan itu kekurangannya, jangan rayuannya. Kalau rayuan itu malah bikin sengsara, tapi kalau kekurangannya, kalau memang dia nerima, pasti akan terima nantinya. Nih, masya Allah. Terus dijelaskan sama Allah. Sampai Allah menjelaskan waqala berkata Allah Ta'ala ma Gusti Allah. Alam ahadu. Apakah belum janji aku? Ilaikum kepada engkau ya Bani Adam, hai anak turune Adam. Kowe iki apa ora bodho roh nek aku ki janji ning awakmu. Wis ngerti enggak? Itu kata Allah seperti itu. Bodho roh ora cara wong saiki matamu ora melek ngono jenenge. Sing ngono nek cara kasaran iki Allah bener-bener murka wong sing tukang nurut-nuruti setan. Allah tak budu ngono. Mbok ya ngono. Jangan menyembah engkau asyaiton akan setan. Allah tak butuh aneh itu bimano anlan tahdid yo tahdid anjuran. Pokoknya jangan menyembah engkau syaitan akan setan. Boleh sama ngono itu. Ini Gusti Allah marah kayak gitu. Itu murkaan Allah. Sebab innahu sesungguhnya setan lakum bagi kau semuanya ku ngaduun musuh mubinun sing jelas. Wis jelas setan iki musuhmu nek kok sebadan dipakai. Ini ayat tuh ya, enggak main-main. Apa yang marah? Enggak, ayatnya memang ayat murka, makanya aku ya tak marah ning iki. Sampeyan ku tersinggung apa sakit hati riwayat iki? Apa merasa dirimu ya setan? Oh ya wis. Jadi enggak ndelok muka iki kok lain gitu loh. Mpane sing cek cengenges, nyantai kok setan sapa? Deden. Berarti Deden merasa dirinya setan walaupun ireng kan. Jadi aman-aman aja. Ini kok empane kok bingung ngono iki berarti baru ini ya merasa dirinya setan. Sering wis jelas wong aduhmu mupin. Wis jelas makane ketok. Kowe ndek gulu parasit. Kok empane kok mengorono iki ngejak pegatan apa piye ngono lho maksudnya. Jadi maksudku nek kejak cerai iki sisan talak 3 kan genas. Nah ini karena aku setan iki tak talak 3. Aku gak enak aku kawin neh harus setan semua. Talak 3. Sampai ora wis boleh mbok kawin neh. Pegatan rujuk neh ngono. Pegatan rujuk neh ngono ae. Aku tak talak 3 setan. Males aku kancanan karo setan. Rame enak. Enak kancanan karo Gusti Allah. Nah, udah ditalak 3 belum? Alah, wong sampe talak 3. Wong karo setan sayang eram. Roh bantali selalu ngaji delus-delus. Setane seneng. Wis kang kawine bengi yo. Jadi sampean ki wis kawine karo setan. Wis samang ta bolak-balik nek sing bangkongan kuwi setane wedok gendut pisan. Nek men dikeloni ra sanggo kemul, plok wis.
Terus kepete kene cangkemmu pas ngono. Oh, dibalik. Wis kene. Makane wong nek karo orang Jawa ngomong apa kae jenenge? Molet. Molet ngene. Ngene. Ngono karo. Kuwi padha karo diperkosa setan. Iya. Iya, kalau di agama itu kan suruh istighfar. Nek gak ngono apa? Angop itu apa kan? Menguap ya. Kan karo ngene bisa karo ngene. Nah ini. Ya aku gak iso lho, ngene aku kudu batuk lho. Karena aku gak koncone setan. Itu tukang bangkong mesti pinter. Lah niku bar kelonan kalau setan, bar zina karo setan. Menurut rasanya enak nek mulat. Muat ngene lho. Kuwi asli kelonan karo setan. Wis sampean rasa rabi rita lho wis bendina wis kawin karo setan. Ya ngono kuwi rasane padha. Malah enak karo setan. Ra makani, ra ngingoni, ra gantian. Gitu. Asal. Iki mohon maaf, ngundane abahe ngucek-ngucek nyindir. Aku enggak, aku maca kitab. Lho ki ya aku barang tak lokne awakku dhewe. Aku sendiri juga ngomongi pada diriku. Engko sampean tersinggung, sesuk seleren ra ngaji. Jadi sampean ra ngaji berarti tambah lebih parah nek kawin karo setan. Ya. Loh lah nggih to. Ini ayate Gusti Allah di situ diterangkan. Alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu syaitana innahu lakum ngaduwwum mubin. Apa rong pernah tak janji ta, aku janji to kepadamu he anak Adam. Aku wis janji wis ngomong, wis jelasne. Ojo sampai jangan sekali-kali menyembah setan. Karena setan itu musuh yang jelas. Nek sik padha nyembah setan, sing goblok itu Gusti Allah napa kita? Nek kita ta. Wis jelas-jelas Gusti Allah ngawahi peringatan, nek kok bojo masih dipakai. Nih, makanya pentingnya ngaji itu seperti ini loh kan. Wis, nek setan tak talak telu tenan. Nek setan nggodho aku, alah. Gusti Allah ora wujud ndi ketok. Golekane jare wis aku nyantai wae. Tak jan delok TV wae. Tak baca lah membahas apa. Nah, makanya aku harus ngomong tuh, nek ndelok dangdut, nek sing ndelok dangdut bae, kuwi insyaallah kuwi dadi ngapusi setan. Nek ndelok kowe ngono dadi kancane setan. Bapakku kadang-kadang ndelok dangdut, nek aku muncak ngaji ilmu tauhid sampai tinggi, itu kadang-kadang itu timbulnya setan timbul terus minta wujudnya Allah. Itu enggak boleh itu dilarang. Karena apa? Tidak ada seorang pun yang bisa takrif bila dengan wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Karena nur Allah itu zat gitu loh. Lah ketika ada masukan ini sampean paham ora iki? Kayake kok koyo ora paham to. Sampeyan ngerti Kang Kur maksud aku? Sithik-sithik paham ya? Ketika ada seperti itu Kang Kur, makanya nek timbul kaya wis aku tak ngadep Kang Kur. Liyane krungu ya nggih, nek krungu wis apa mau apa bae ngono wis. Ketika ada kayak Pak Habib, terus marawisan, jogetan, itu hanya sekedar majedub ya, orang jadab, terus kuruk-kuruk jadi itu hanya memunajatkan dirinya kepada Allah dan menipu setan bahwa dia ini saking sayangnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dadi nek ndeloke musike kiai ora padha karo musikane santri. Nek musikane santri ya memang lali tenan, akhirnya gak matlaah ya seneng musikan, gak kuping kene turu nyaman. Berasik. Tapi nek kiai insyaallah untuk menipu setan supaya tidak menggoda sampai dalam-dalam. Ini akhirnya ditunggunya setan kok enggak bahas nah ya kok enggak bahas nah setan kan dulu guyu-guyu dhewe ndelok kartun asik terus setane lali bingung kurang ajar aku dihapusi sengaja ora setan talak 3 Mas itu bagus ya wis gak paham wis meneng wae ora teko kuwi tauhid kelas rada dhuwur ngene kudu pengen bali tauhid ngono rong teko diajari nahwu ora paham sorop ora ngerti tidak jamaah ya malesan diomongi balane setan malah suweneng. Lho mbak ya awake dhewe ya iya lho ngono ki lho ora kok malah isin yo malah buangga lho nek dhek setan. Iya kan? Iso iki lagi aku ya heran iki lho. Iso guyu diomong setan. Berarti mengakui itu. Wis. Ora ono ganti kamare ganti syaitaniah ngono iki. Aja Al-Firdaus surga kok. Digawe as-sataniyah atau ashabus syair. Gantine ono Kang Kur merek ono kabeh.
Si tukang balon moro diganti. Kamar iki ya ashabus syair gitu. Kan bahasa Arab apik ana. Ini. Mula kadang-kadang rada jengkel karo cacah iki. Siji gawe kaos. Aku santrine Kiai Jamhari bukan santri Mbah Gogel. Aku yen ning ati iki rada jengkel-jengkel piye. Wong aku kok ora padha. Aku yo ngono ya ati. Kula ora payu lah. Sing apik kowe iki lho, nakal boleh penting. Piye kae? Hah? Goblok boleh ngono ya? Nakal boleh sing penting goblok jangan. Rang nek nakal ki ya goblok. Nek ya pas kowe kuwi wis kuwi nek. Nah, wis pas kuwi malah apik wis. Wis cara level persis ini. Itu kuwi. Terus nomor loro jeneng nek apa jenenge kamar perindu surga. Ya aku ya guyu-guyu dhewe. Oh dapurmu perindu surga. Aku kadang-kadang ya guyu. Makanya nek bikin merek itu yang secara standar. Ini lah. Kowe mbok kae kamar apa lah istilahnya. Umpama ngene ijtihadul atau tolabul apa ngono ya. Tolabul ijtihadul muta'allimin. Nah, itu boleh ijtihadnya orang-orang belajar. Itu standar gitu. Tapi nek perindu surga, itu sudah kelasnya itu sudah di atasnya para orang-orang ahli tasawuf. Dia sudah lawang perindu surga lewat diwae kowe. Kok iso rebutan? Mana enek perindu surga rebutan? Ayo, bayangin. Nah, ini. Perindu surganya sudah as-salatu khairum minan naum. Pasti sudah di masjid di pojokan langsung. Semuanya serene. Itu perindu surga saya cocok itu. Ini. Iya kan? Kancane sih haus dek wis pojokan meneng anteng ini. La ilallah, la ilallah, la ilallah, la ilallah, ilallah, ilallah. Wis pakai sampai berjam-jam. Mulai jam 3 sampai sudah adzan subuh lagi selesai. Nah, itu baru perindu surga. Hebat nih. Ngomong perindu surga kok lagi ngorok wae. Ini. Terus ya Allah. Saniki apik tenan kitab ya. Cocok banget. Fayambahi maka prayoga. Bagus ya kitab ini ya. Kitab nggih ati kan. Pas nih. Iki nyindir sampean kok mosok ndak sampean disindir diterangi dijedrek mosok. Tapi kok seneng berarti ya pas banget. Fayambahi maka prayoga ling abdi bagi hamba. Lho, apa sing kandhane kita nih hamba ya kita ini? Apa ayastahila supaya sibuk siapa ngabdun bidafnil ngaduwi dengan meninggalkan musuh. Setane tinggalin Mas. Nah, mangke tak mau engko bar tak ngaji ihya. Sekolah aku. Siap ora? Setan, siap ora? Nek setane ya ora siap. Kowe malaikat apa malah setan? Nah, dari iya saja ya. Sekolah nomor mboten. Apa sok setu ya? Ya aku teko. Tak tawaran 2 tawaran. Setu apa engko langsung sekolah? Dasar setan wis terah ya tenan Kang Kor bener ngaduwu mobil. Musuh sing jelas. Kowe iki jake musuhku tibaken prap. Musuh adalah selimut ternyata dan ternyata banget itu. Lah ya aku kadang bengi yo wabol. Wes suwetane genah lho wis. Wis iki anu Kang Kur. Kowe iki kadang-kadang sakit ora mari-mari mungkin kowe kok maca kula udhura binas wae. Binas sisi anding-andingmu e bodho minggat kabeh. Nek kula udhura falak kan santai. Kula wakat itu kan tauhid ya bener. Wis kula udhura binas wae lah genah. Karena setannya adu mobil. Andingmu ndas-ndase ketok kabeh, ireng kabeh. Ngene. Ya sudah banter wae kul a'udzu birabbin nas. Genana annasnya itu takripen sapa Huda Reza. Terutama uset dhewe uset ta ya. Aduh. Yes. Terus piye dah lho. Engko sesuk kebakar-bakar deh. Ngono. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, kan nafsi dari dirinya ngabdun. Labis soali tidak dengan bertanya.
Wis musuhna awakmu dhewe ndak usah bertanya apa musuhnya setan, apa mengusir setan. Dimusuhi dhewe. Ini masalah ngan asli dari asalnya dafngul atau ngadu wa nasbi dan bangsanya ngadu wa maskini dan tempatnya ngadu. Wis rasa mbok tekokne setan ki sapa, asale kondi, turunane sapa, tempate sapa. Karena apa? Setan itu mendarah daging di dalam diri kita. Makanya manusia itu siapa? Manusia itu diwaca setan. Yo kena. Kalau karena sudah dua. Jadi dua di situ ada korin, ada malaikatul mukhawadah. Bahkan di depan diterangkan malaikat apabila manusia apabila baik, itu kayak lebih malaikat, apabila jelek bisa melebihi setan. Berarti potensi besarnya jadi setan itu ya ada, potensi besar jadi malaikat juga ada. Karena dalam kisahnya dalam Al-Quran iblis itu juga asalnya malaikat. Ngono lho Mas. Ngono. Ya sampean saking endi potensimu ki sindi ngono lho. Potensi setan apa potensi malaikat. Nah ini kan udah kelihatan. Tapi insyaallah nek pondoki potensi malaikat ada lah, walaupun kecil kira ada lah insyaallah masih ada gitu. Ada sudah masuk dalam ranah Raudhatul Jannah. Nah, ini. Ya masalah kuwi tinggal Anda bagaimana mempertahankan. Ngusano pacare dirabi wonge ning ngarep dhuwur kae kemarin kan diterangne ta. Pacare dirabi wonge geger balik. Ini wis pamit nang pondok mumet diarah jamaah ra gelem mangan ra gelem tekonya apa Kang? Pacar kula dirabi wong. Guwak lho wis kedak ribet. Apa enek to sing dirabi wong? Endi pacar omah dirabi wong ngene? Apa ya? Ya alhamdulillah nek berarti guys enggak ada ta'aluk lagi gitu loh. Wah, tak kalau aku udah dikabari kono alhamdulillah. Iya toh, San. Enggak maksudnya gini loh. Maksud aku kalau sampean di pondok masih ada embel di rumah, ada menunggu dan sebagainya, sampean enggak ikhlas. Tapi kalau sudah enggak ada lagi ta'aluknya enggak ada. Sudah sampean lillah aja. Kembali pada Allah. Enak aja itu gampang. Ya Allah, memang itu bukan untuk saya. Saya yang lebih baik adalah untukmu ya Allah. Jadi yang lebih baik kamu yang tahu ya Allah. Engkau ya tahu ya Allah. Engkau yang bisa menentukan yang terbaik bagiku. Saya ikhlas itu diambil orang, tapi tolong diganti yang lebih baik. Itu doanya tak kasih tahu. Nih, itu mujahid namanya. Oh, layak kok moncrat-mencret. Tiba-tiba pacarnya dijukuk uang. Sidik lara weteng, sidik lara weteng. Ujane lara weteng sunggan apa ngeres. Nah ini. Ada makanya sampai sadar sakit. Dan ya alhamdulillah. Karena apa? Itu semuanya untuk mengurangi dosa-dosa kita. Karena banyak sekali kita ini mengikuti hawa nafsu, mengikuti setan. Nih, mas nggak perlu digoleki nggone neng di setan, nggak perlu asali, nggak perlu. Kita harus tahu bahwa setan itu ada dalam tubuh kita. Selesai itu. Hadisnya sudah jelas. Sahih pula hadisnya. Naam bener karena itu bisualin, la bisualin, ndak usah tanya, itu dah. Yang baik prayoga apa ayas ala supaya tanya siapa ngabdun ayus ala yang baik prayoga apa ayus ala supaya ditanyakan apa ngaduhu musuhnya ngan salahi dari senjatanya ngadu lihat fa'ahu supaya menolak siapa ngabdun akan ngaduhu ngan nafsi dari dini ngabdun. Nah ini. Tapi ya boleh sampean kayak ya bener tekok ya oleh. Tapi sing mbok tekokne apakah senjatanya setan. Lah sini diterangkan wasilah syaitani bermula senjatane setan wis jelas toh itu asyahwa hawa nafsu wasyahwatu dan syahwat. Wis kuwi tok. Harus diterangne hawa nafsu. Hawa nafsu itu sing banyak kemauannya yang di luar kodratnya Allah atau di luar perintahnya Allah. Syahwat itu yaitu mengumbar kesenangan yang di luar norma-norma batas kemanusiaan. Termasuk rabi bah, ya iya nek rong anak ukuran ilmu rong gablek rabi ilmu belum punya ngaji bismillahirrahmanirrahim lak urung paseh Quran Fatihah rong artine kabirau ora roh artine lha kok arep nikah anake mertua. Ini apa yang mau diberikan? Nih apa isone me angkah tuka wajah suka langsung qabil tu lha iki salah bisa lho. Lho qabil tu lho masyaallah.
Iku nek qabil tu maknanya nerima aku, tapi nek qabil tu lah maknanya sak cium aku. Lah kleru ta bisa. Mus do kon trima lah tak ciume lah. Masyaallah. Gila. Iku nek ngaji sing bagus. Ora nek ngaji sing sungguh-sungguh. Jangan qabil tu. Nah sudah bisa qabil tu, monggo silakan diarteni. Fatihah ditanya apa artinya iya kana butuh iya kana setangin enggak ngerti. Ini terkibnya apa itu enggak ngerti. Nikah. Yes. Sekali metu anake kaya apa, pake bentuke kaya ngene. Jadi pas metu anake mondok goblok suweneni anake. Ben pengen anake mulya diceluk dijenenge Agus tok. Jadi celukane nang pondok Gus. Lah ben diceluk Gus ae. Dijenenge Agus tok gak duwe Muhammad gak duwe apa-apa mbune Agus ngene jadi celuk Gus enak mau enggak mau Gus ngono. Goblok suweneni anake sekolah goblok kaya ora ngerti sing ditiru sapa, agene sapa ngene. Nek teko sedek makane besok nek cerita sama anaknya jangan diceritakan kegoblokannya. Boleh. Rasulullah mengatakan dalam hadisnya artinya begini, kejelekan itu lebih baik ditutupi jangan diumumkan. Kalau diumumkan karena tawaduk monggo. Tapi kalau diumumkan nanti akan membuat efek samping yang besar, jangan dikatakan. Sampai jujur sama orang lain atau sama kawan, sama kiai nggak apa-apa. Tapi kalau jujur sama anakmu jangan nanti. Gua ngomong aku dulu nang pondok ndablek bangkong wae. Anak sampean guyu, "Oh iya Pak, iya." Tenan, anake pondokne tenan, gek rene neh, jengkel mbae. Ora tak seneni ngomong. Oh, ture tenan. Kula niru bapak kula mbiyen ngene jasar roset iki ngene diceritakne anake. Kok iki nurun. Ora diparane sewenane karo Pak aja turun. Lah kan bapak yo ngono. Kapok kowe. Ngerti maksudnya. Nakalmu kok nek ditekoni wis supaya anak besok ndek anak mbok pondokne. Mben ya apal Pak Alfi, apal. Wal gak apal. Apal aku ya rajin. Aku malah nek ngaji ngarep dhewe. Padahal kebalikane kan. Ini enggak masalah. Kok ngapusi dosa bae. Ya carane no, ngarep dhewe ngono, tapi dibalik atimu ngono jadi dadi gak ngapusi. Masyaallah. Ya coba sampean apal Pak sampean apal. Ya apal, tapi kok dimae tok. Batinmu ngono. Nek sampean apal orang aku rapal kok ngaku apal berarti ya bohong dosa. Kok dimae tok pola Muhammadun wa Maliki ngono. Dhewe. Ngono ngari Pak tak warai. Ini udah ada gak diru sampean ya. Masyaallah. Maka kejelekan ya situ. Tapi yang penting enggak membohongi anaknya. Wis wae itu motivasi Pak. Iya rajin Pak, rajin sing pas rajin batinmu tapi kan ngono kan. Padahal sering bangkong anaknya. Nek aja mbok omongne sampean anake niru. Ditekoni seneni Mbah Yai ini, nah kula niru bapak kan biar bapak kula nggih ngene iki to Pak. Persis aku ya ngono lah. Wis reneng bedane, saithik reneng bahkan tambah parah gitu. Masyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah ya Allah. Nah ini terus ya. Jadi senjatanya setan itu adalah hawa nafsu dan syahwat. Wadzalika bermula. Mula nek wong sithik tak tambahi. Wong mbok senenge kaya apa ndek bojo, sik pengin syahwat ngono. Kok kowe engko zikir tenan lali kan. Percayalah, aku sering nyoba sebabe ngono. Bungino ya kalingan ibuke kok dhewe ngene. Ibuke kadang-kadang nek turu malah ngenyek aku lho kadang-kadang. Aku sarep wirid ngene padahal ibuke lewat ning ngarepku, kadang ngemek kembenan tok, kadang masak mene, ya Allah ibu aku. Tapi aku tak wis aku merem aku sik ora kadang-kadang ada ngono iki. Goda ya. Tapi sah saja, ibu sebetulnya enggak apa-apa, itu ya boleh-boleh saja. Aduh ya sah saja. Ya aku juga gak marahi ibu. Tak pangano ya halal kan, sah saja. Cuman saya masih punya keperluan. Dan ternyata aku tak ngezikir, hilang ya. Akhirnya ya ora apa-apa. Isu ibu yang gue hebat. Ngono. Nek kari Pais ra ngarah kuat. Mas Bisa ora ngarah kuat. Ora apalah disi ngono. Ngono. Ora wis nek bojo nek kowe pengen gak apa-apa kuwi. Nek bojo nek ngarep bojomu nang omah tapi tutupane jendelane kabeh jendela kami. Wis
Arep mbok kon udar, mbok ora masalah. Arep mbok kon apa jerokan cekak, joget-joget gak masalah. Menek cah bocah lan wedok si putri ngerti niku nek metu rapi nek nang omah niku udo niku sak putri ngerti. Oh, jerokan cuwun. Kan nek ngerogohan menak. Padahal tak warai kagur ngono. Wong lanang iki kudu wani ngrogoh, wong lanang ra wani ngrogoh yo isak di sini cekel rogoh ya wis dadi. Badalik. Ana ora gentleman gak oleh, wis rogoh ya wis. Wek kowe nyapa. Badalika wis apa seneng meneh ngono iki. Badalika bermani yasalu lho cah. Iku kaifa iku kafun ya, kafun mencukupi lil ngalamina bagi semua orang alam. Jadi sampai sepenting roh nek senjatane setan ki hawa nafsu dan syahwat. Wis itu aja cukup, enggak perlu yang lain-lain. Jadi asalkan itu syahwat berarti itu setan. Asalkan itu hawa nafsu ini loh Cak. Segala sesuatu yang melewati perintahnya Allah itu hawa nafsu. Di luar kemampuan kita itu namanya hawa nafsu. Mama zaman ki duwe di duit iki 1 juta. Lah kok pengen HP-ne 5 juta, iku hawa nafsu. Lah duit sampe 10 juta kok pengen 10 juta, ya wajar. Inilah. Paham maksudnya? Nah, di luar kemampuan itu namanya hawa nafsu. Lah syahwat, kesenangan secara duniawi yang tidak diiringi dengan syariat Islam. Contohnya wong wedok ayu mbok pentelengi, wong ora mbok nikahi kok mbok pentelengi kan aneh. Apane sampe mbok jawil bokonge. Bayangkan sampe mbok ambung barang. Lah niku lho iku namanya syahwat. Lah nek arep bojomu sak sir mbok cedhit ne arep mbok rogoi arep mbok ulek-ulek sak sirmu itu sah-sah saja. Enggak masalah. Arep mbok encet sepengijen ya ora masalah. Oh sampean lho ngene enek lho lanang niku nek turu ora ngencit iku eneng ora iso turu. Jadi turu ya ngemik ngono ngencit ngono tak kek semer. Ku ya enek. Iya to. Lek wis bojone dhewe gak masalah itu semuanya gak masalah. Nek kene sing ketok pawakan ngene Kang Ripaki ketoke. Kowe pawakan. Nek sing nyekel ngono gak lagi iso turu ketoke Pak Isal. Kuwi pawakan. Nek usah terasa tak sebut nih lah bisa. Desak deh aku usah. Allahu Akbar. Jadi bukan kok. Nah itu kan syahwat, tobah dan lain sebagainya bukan itu. Itu syahwat tapi yang menurut syariat Islam sudah ditentukan dengan syariat yang boleh. Gitu loh maksudnya, nggih. Nah, ini itu perlu dipahami. Terus sebab tapi ada perlunya enggak syahwat? Ya ada. Kalau kita enggak ada syahwat, setan kita tetap kita perlukan. Tapi menurut syariat yang ada kita setir. Di depan kan bagus. Kalau setan itu kita setir dengan syariat, jadinya setan itu ngajaknya suatu kebaikan. Itulah. Nenek sampean malaikatan tok, sampean wong wedok wis ora doyan. Wong wis subhanallah. Kan sudah saya sering ceritakan bahwasanya Nabi Sulaiman pernah menangkap iblis. Akhirnya apa? Pasare tutup, masjidnya keramenen. Seminggu ki lho, akhirnya enggak ada jualan apa-apa. Akhirnya malah luwe kabeh. Lah wong wis subhanallah, wis mati wis lah. Selesai. Akhirnya iblis diculin karo Nabi Sulaiman. Terus malah beredar lagi dunia perdagangan dan lain sebagainya. Jadi iblis itu enggak usah kau musuhi, ya dimusuhi tapi dikendalikan. Tapi nggak usah dibuang karena itu sudah mendarah daging dalam tubuh kita, gitulah. Nih, aduh ya Allah. Fa amma ma'rifatu zatihi, maka adapun bermula mengetahui zatnya setan, mengetahui zatnya setan, wasifati dan sifatnya setan, wafiqati dan sejatinya setan. Itu na'udzu. Loh, nek pengen roh sifat zate setan, sifate setan, hakikate setan. Sampai cukup na'udzubillahi min bila. Itu na'udzu minta pertolongan kita. Aku billahi akan Allah minggu dari ma'rifatu zatihi. Nek pengen roh zate setan, sifat-sifatnya setan, minta pertolongan sama Gusti Allah.
ora usah kenal karo setan. Wong sono mujah. Wale wong. Ora usah ngono. Terus kenal karo jin. Sapa kowe Kang? Aku jin kene. Sampeyan pengen roh setan nyane tak duduhne motom tak buka. Melok setan sampeyan. Wis minta perlindungan sama Allah, minta pertolongan sama Allah. Nanti sampeyan akan ditunjukkan zat-zatnya setan, sifat-sifatnya setan. Walaupun gak kelihatan mata, dalam hati terasa ini yang setan, ini yang malaikat. Nih, paham nantinya jadinya. Wa haqiqatil malaikati dan sejatinya malaikat. Sampeyan ya paham. Nek sampeyan iki saiki ngene lho, nek sampeyan intinya gini, kalau sudah bisa membedakan kemauan dan kebutuhan, itu berarti sampeyan sudah bisa mengetahui antara setan dengan malaikat. Nek sampeyan kan ora kabeh mau. Butuh ora butuh ya mau nih sampeyan. Iya dah. Jadi yang sudah bisa membedakan antara kebutuhan dan kemauan itu bisa membedakan antara malaikat dan setan. Fadzalika maka karena itu ma'rifatu zatihi itu medanul ngalaifat ma'rifina bener kan wis iso mengetahui apa jenenge zate setan hakikate malaikat iku medanul ma'rifina medannya atau lahannya orang-orang yang sudah makrifat. Makanya ya nurut karo para ulama itu termasuk Imam Ghazali. Ngono ya nek lho wong jahula ing ngelowak Imam Ghazali ki omahe kafir ya Allah. Menurut ora jelas ini. Lho nek Imam Ghazali ki gak jelas sampe sanate putus ya ora pernah hafal hadis ya Allah. Ada ribuan hadis yang dihafalkan. Ini Masya Allah. Itu medannya orang makrifat. Nenek santri kan orang makrifat. Sampai niku serasa atau pengumuman iki deng maghrib utawa isya enggak usah diwe apa-apa kowe berangkat sik malas apalagi pengumuman lho maghrib deng terus dalam nek mobil masuk Kang santri berkat ora milih berkat wis jamaah kali lah penting warak sik alasane sing rada pinter sithik engko nek kita salat kelingan berkat kan rasa walah sik mangan sik lah itu santri Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kula nek ngaji ini saya seneng aku gak karena aku setan wis tak talak telu. Jadi aku nek ngaji niku wayem kowe. Sampeyan kok peluntirane ketok. Iya ta? Wis iya wis ketok. Lha setane mbok uripi kok dome kok talak telu kok. Apa iki sumpah ngaji ini karo mau mbok jam 1. Aku kuat dong ngaji tadi kita jam 1 ning ngaji niki. Asal sing ngaji sik melek. Seneng ae kula. Nah ora aku tak terus dhewe nang omah. Aku nesakne sampean wae. Aku kan mau kerja lho, bayu kerjane ya karo aku lho gitu. Almut. Ya wis engko sekolahe sok situ wae lah. Alhamdulillah. Ya, setan iki dikabari barang apik. Al-mutaghafilina, tur yang melupakan semuanya. Fi ngulumil mukasyafati di dalam ilmu mukasyafah atau yang tenggelam ya Kang, aja maknane melupakan. Al mutaghafilan tenggelam fi ngulumil mukasyafati dalam ilmu mukasyafah. Kelasnya jadab nih lho. Jadi kalau orang-orang seperti ini sudah jadab majdubillah ki setan wis ra doyan. Kena setan demit orang dulit setan ora doyan. Dadi wis plek Gusti Allah tok, liyane wis ra ketok. Ya ini. Benar, saya sik digodhog, Bro. Lah jangankan apa? Kanjeng Nabi ditanya, "Apakah ya Rasul Anda juga ada setan?" Ya ada, padha, cuman aku dilindungi sama Allah. Itu kata Rasul. Lah kita yang ngono bayatan. Ya insyaallah ya ning padha wae. Cuman insyaallah aku banyak ditulung karo pangeran. Kenapa? Nek bengi ya nyatani ya aku sik enteng-enteng wae salat. Ini ya sik berangkat. Apapun bahkan niat kadang tak hapus ya, aku nek kuwesel tak hapusi setan. Kapok wae setan. Wis rasa salat bengi, tapi aku gak salat rita aku tak karo karo Gusti Allah. Ya Allah Gusti, badane kula kesel, tapi kula nggih kepengin tasih jaga karo Gusti Allah. Ning kula pun niat ngenten nek dalile nek moto niat terus ganjaran siji. Lah gitu, pinter. Setane wasem. Oh ya pinter men kiai iki yo. Nek santri kan ora digodhog wis turu langsung blek. Wis ngono langsung. Ya wis setane ayem, setane lebaran. Ora tak deloki setan mulu lho. Ora enek sing kurus ora enek. Wong lho. Tapi lho setan wis dadi wedok gendut lho pisan. Wendut wedok malah luwam. Bendina mbok dulangi ae no. Ya Allah. Falayah taju maka enggak butuh siapa ndingga. Falayah taju maka enggak butuh siapa malaikat ya.
fi ilmu muamalati dalam ilmu muamalah